I still need to recover from another love. Or would you be here for me? Hindi yan marunong umakyat, dudes. Hindi yan marunong umakyat. Summer rain on the window. Ika na, Bi! Ika na! Watch the Tawagin mo kapatid mo. time Tawagin mo kapatid mo. Ayan na. Ayan si Snoopy. cool air blow. Akit na. As I fall behind. I'm so sorry for dreaming about the future. Maybe I'll be better Happy. than Happy. Ano ba sasabi mo sa 16 subscribers mo? Happy. dreaming about the Happy. future. Basta yan. Basta. Kagala. Basta yan. Niloloko na siya. Labas tayo. Kanta ka muna. Sorry! Sino ka ba? Wala na. It's a prank. Pakita natin yung mga babae ng habay. Mga babae. Pinakabay mo lang, Mac. Hindi ka papagod? Stripped away, what's there to do? Ha? So many times I tried, Ano? but I just don't remember. I'm so sorry for dreaming about the future. Lapit. Maybe I'll be better than I'm sorry Bruh. for dreaming about the future. Hey, I'm sorry. Do you think we're old enough? Bruh. Sorry. Champion! Labas tayo, B. Labas! Niloloko niyo na naman daw siya. Habi! May nabalikan na lang natin yung merienda mo. Tama na, kakalisin mo, be. Tama na. Ano? Nubi, sakay ka na dun, ha? Kay Rayby? Sino? ¿Cuánto tiempo tengo sin verte? En verdad no quiero creerte. Cuando O, ba't hindi ka fuiste sumasama? quedó mi mente llena de peligro. Kanabitik. Tanto Ajay! creer, O, tinan mo. Tumakbo ka daw kasi doon. débil. Gusto niya yung mga natakbo. No sales de mi mente. Me fui de aquí solo para verte. Si tú te atreves a probar, yo también. Dame una señal. No sales de mi mente. Me fui de aquí solo para verte. Si tú te atreves a probar, yo también. Dame una señal. Lo quisiera por tenerte otra vez. Aunque no quisiera.
Bin eh. Bin. Melam. Natuwa ka na naman sa camera ko. Kaya mo siya susunod yan sa akin. Hindi lang. Like mo naman ako. Kaya mo siya susunod. Kaya hindi siya na... Hindi siya masunod. Ayan na mo. Hindi na direction pa ako. Mayaw. Hello? No. Ito din po ba nakawal? Oo. Bruh. Bruh. I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind, and time's hard to find. What's a girl gotta do to catch a break up? When life tries to tell